There is no cleaning up because I haven't done anything wrong. Okay. I'm going to prove in a court of law, and that's why I want to get into the dock. Ityala likasosiba jikelele weANC onqunyanyisiweyo umnumzana Ace Magashule limiselwe umhla wesithathu kule nyanga izayo. OkaMagashule kunye natyholwa nabo abalishumi neenkampani ezinhlanu benze utshe kwinkundla ephakamileyo yaseBleomfontein namhlanje bajongene nezityholo zobuqhophololo, urhwaphilizo nonaniselwano ngemali malunga nethenda yokwakhiwa kwezindlu ezinophahla lwe-asbestos exabisa imali ebalelwa ku-255 million rand. Ityala limiswe njengoko amagqwetha bamangalelwa esithi adinga ithuba lokuqwalasela amaxwebhu asandokuwafumana. Yes, the matter is then postponed for pre-trial to the 3rd of November. All the natural persons' bail is extended and they are warned to appear in this court again at 9 o'clock in the morning. Igqwetha lokaMagashule uLawrence Hodds lithi umbusa ukabaxela abantu abakhankanya igama lokaMagashule kwizenzo ezigwenxa, ukanti igqwetha lombuso lithi baza kuliveza xa kusondela ixesha lokuxoxwa kwetyala uluhlu lwamanqina akhankanye igama lokaMagashule.